Dwi wrth y goleuadau traffig ac mae'r injan dan yn dod. Beth ddylwn i wneud? Bydd gyrwyr cerbyd ar gyfwng ddim eisiau i chi fynd drwy olau coch, felly peidiwch â thorri'r gyfraith na chymryd unrhyw risg drwy fynd heibio'r golau. Os ydych chi gyntaf yn y ciw wrth olau coch, aroswch lle rydych a gadewch i'r cerbyd ar gyfwng gan fod ei ffordd o'ch amgylch chi.